Bon tardi, awe nos ta bezig ku dia dos di Engineers Week, un kolaborashon entre NV Elmar huntu ku Kivi. E siman aki ta siman di ingenieria, e ta un siman mundial, anto e tin dos propósito. Un di nan ta pa selebrá e trabou di engineersnan rònt di Aruba i e siguiente propósito ta pa inspirá e siguiente generashon. Awe nos ta kina na EPI, unda ku e unit di elektrotechniek ta hendo un workshop di NV Elmar huntu ku Kivi. E workshop aki tin dos seshon. E promé parti nos ta kompartí ku nan kiko ta distribushon di koriente, kon esaki ta hinká den otro. Mas ku klaro komo studiantenan tékniko nan ta haña tur informashon di instalashon di koriente den un kas òf un parsela, pero lokual ku Elmar ta hasi ta riba henter e pais ta distribuí koriente. Esaki ta algu úniko i awe nan tin un eksperensia úniko tambe pa siña kon esaki ta wòrdu hasí. Dus e ta enserá un presentashon, pero mas importante e ta enserá tambe un hands-on experience, asina nan mes ta traha un sistema miniatura di distribushon di koriente. Nan ta apresiá esaki masha hopi mes pasobra nan ta siña algu nobo. Dor ku nos ta selebrando e siman aki Engineers Week, Elmar a kuminsá un proyekto pa por inkluí e skolnan di Aruba, en prinsipio EPB i EPI, Den un workshop pa nan por tin un poko di e informashon i e grip tambe kon e grid di Elmar ta hinká den otro i tambe duna nan e e smak, e insentivá nan pa por sigui anto bra por kaba anto na final bira ingeniero. No, nos a haya ayera ta ta promé dia na EPB, awe ta EPI, bo ta wak e interes, bo ta wak kon e gana t'ei. Bo ta wak ku nan tin e know how, nan tin bo sa no, e gana pa por sigui studia i nos tambe ta den nos parti nos ta bisa nan ey e mundo di ingenieria ta asina grandi, e ta algo ku bo por bo por bai den varios richting, e no ta algo ku bo ta bai yega un momento ku e ta e ta bai ta laf. Tin sina hopi teknologia ta rònt di esaki i esei nos ta insentivá nan pa nan por sigui. Pa nos di API, di foral di sektor di CNT, semper ta un plaser pa nos por tin Elmar serka nos. Pa vários aña nos a wòrdu yudá ku stazjèr i Elmar a yuda nos traha riba e studiantenan aki i nos lo Apreciá cu esaki tuma lugar hopi aña mas. Nos tin varios studiante cu a caba API y a traha of a sigui nan nan trayecto den den como como trahador na Elmar y nos ta nos ta aprecia esey hopi cu Elmar semper ta pensa riba techniek pa por duna nos man cu e studiantenan aki. Nos komo Kivi, Kivi ta signifiká e Koninklijke Instituut van Ingenieurs, ku ta e asosiashon di ingenieronan na Hulanda. Anto Aruba ta forma parti di e Kivi Kring Caribbean. Tur aña ta tin diferente eventonan ta wòrdu organisá pa e Engineerings Week unda ku ta trese stimulá e parti tékniko na e komunidat. I e aña aki konhuntamente ku Elmar nos a ègt pone pa E skolnan splika kiko kon Elmar su sistema di ret ta distribuí, kon e ta traha i tambe kon ki teknologianan nobo nan tin awendia ku ta yuda e pais bai dilanti ku ta usa elektrisidat. Nos ke gradisí e kolaborashon huntu ku Kivi, e asosiashon di ingenieronan pa e kolaborashon aki. Tambe gradisí tur e skolnan, APB i APB Hato i San Nicolas. I alabes tambe ingenieronan, e tim di ingenieronan Elmar ku mas ku klaro forma parti di e inisiativa aki. I mi tin ku kaba di bisa felis dia a felis siman di ingenieria na tur esunnan na Aruba i alabes tambe sigur na NV Elmar Happy Engineers Week.